pour une seconde, à peine, ne pas être moi. Être bête, pierre, soleil ou autre homme. Cesser de voir le monde de cette hauteur. Peser le plus et le moins d'une autre vie. Pour une seconde à peine, d'autres yeux. Une autre façon d'être et de penser. Oublier ce que je connais. Et de la mémoire, ne rien garder. Pas même la mémoire perdue. Pour une seconde, à peine, une autre ombre, une autre silhouette sur le mur qui sépare. Crier avec une autre voix, une autre amertume. Échanger contre une mort, la mort promise. Pour une seconde, à peine, trouver changer dans ton corps, mon corps. Pour une seconde à peine, et pas plus. Pour te désirer davantage. Toi, déjà connu. Soit la nuit la plus noire et plus profonde, et gelée, et sombre la mer des monstres. Soit l'œil de Dieu, comme celui du serpent, une fente d'écailles dans une pierre. Soit le centre de la terre, feu ou cendre, et plus tortueuse et sulfureuse la cicatrice des incendies qui vont d'un côté à l'autre de cette face mesquine. Lamentable. Soit la rue la plus longue et découverte, et à son extrémité le plus haut mur qui, de la suspension du pas, fait commerce d'étoffes ternes et d'or sans poinçon. Soit le fruit le plus pourri et trompeur, entre la main et le blé, l'araignée noire. Soit la chaleur du soleil, autre fantasme, dans la froideur de la grotte des spectres. Soit le monde mordu et toute chair, par les mandibules difformes ou ventouses, ou des aiguilles mortelles de combien d'êtres d'autres terres du ciel descendant sur celle-ci. Peu importe, quoi que ce soit ou vienne à être, ou ait été de douleur et d'agonie, de misère, épouvante et amertume. Si ton ventre s'ouvre et me cherche, je porte dans ma poche de poitrine un mouchoir de soie fine, plié avec un certain tact. Je ne sais qu'il éduque tant que tout ce qu'il fait est bien fait. Il fait signe dans les adieux quand la voix déjà ne parvient plus à des distances démesurées. Ensuite, dans la poche, il borde les regrets permis. La sueur salée aussi, parfois je l'essuie avec crainte, car le mouchoir est mal employé. Et quand je me suis blessé un doigt, avec lui je l'ai tenu attaché.
Je n'arriverai jamais à la fin si je disais toutes les amabilités de mon mouchoir et de moi-même. Mais il arrive une chose dont je ne sais le pourquoi. Quand mes yeux mouillés demandent l'aide de mon mouchoir, ces demandes sont inutiles. C'est bien pour cela que je pense que mes yeux, s'ils sont mouillés, ne se sèchent qu'à ton mouchoir. Que viennent des lois et des hommes de bilan, commandements en deçà et au-delà du monde, que viennent des ordres, décrets et vengeances, que descende le juge en nom jusqu'au fond. À tous les croisements de la ville, que brille rouge la lumière inquisitrice, qu'elle raie le sol, les dents de la vanité, et qu'on nous ordonne de les laver au balai. À toutes les mains qui existent, qu'ils demandent des doigts pour les salir dans les fiches des archives, qu'ils ne respectent mystère ni secret, car il est normal que les hommes soient fuyants. Qu'ils mettent des livres de pointage partout, des horloges marquant l'heure exacte, qu'ils n'acceptent ni ne votent d'autre art que la prose du registre, le vers date. Mais, quand ils nous jugeront bien sûr, encerclés de bâtons et de forteresses, ils tomberont en éclats les hauts murs, et arrivera le jour des surprises. Je ne dirai que le silence me suffoque et me bâillonne. Muet je suis, muet je resterai, car la langue que je parle est d'une autre race. Des mots consommés s'accumulent, s'éclusent, citernes d'eau morte, chagrins acides en fange transformés, vases de fond où il y a des racines tordues. Je ne dirais qu'ils ne méritent même pas l'effort de les dire. Ces mots qui me disent tout ce que je sais. Dans cette retraite où ils ne me connaissent, où il n'y a pas que les limons qui se traînent, pas que les boues, pas que les animaux qui flottent, morts, peur, fruits gonflés en grappes qui s'entrelacent dans le puits noir, d'où montent des doigts. Je dirais seulement, avec crispation, recueilli et muet, que celui qui se tait, autant que je me suis tu, ne pourra mourir sans tout dire. José Saramago.